Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó, yíanor mazé añárar bái Nasir bái ekkán sual goijjé, añár nam dóriyaré. Sual goijjé de sual óilde bái, maa bafe fua óilde bidecór mazé, maa baf de asé decót. Te maa bafe hoódde, "Ó fut, añáre kessú thiañ de, fulana zagar mazé fokir miskin asé, yetim fuain asé, fonná forer. Te taráre kessú añí sodka hára goríbolla buli añí manúc goijjí. Tottú hámaká thiañ íba diya foribó." Héen gorí fuaré hoiyé diyé maa bafe. Toi hámaká diya foribó hoiyé, taráttu de asé uçé sodka goríbolla arzu lager. Yáto manúc goijjé de óit fare, yáto taráttu yían tamanna lager, yíanor mazé ajor bicí dekér. Fuain cén beggún yetim fuain, madarasa, te tará héçe sodka hárat goillé Allar hañsé ajor faibó. Te yíanor tamanna gorí aró de asé, fuaré hoiyé de, "Fut, añáre edún thiañ de, kessú thiañ de. Añí eggúa guru diyum, yáto eggúa sóol diyum, yáto gusso kini diyum, taráre yetim fuainine hána háibolla." Tóile yían kitattún, fuattún yían bastobayon gorón, yíanore tanfiz gorón, yíanor uore amol gorón fuar uore wajib óibo né, fuattí gorá foribó né, náki noforibó, hotá óilde yían. Zodi nogoré dóile fua íba Allar hañsé gunágar óibo né, náki noóibo? Maa bafor hotá mana foribó náki noforibó, tattún hotá óilde yían. Wabillahi toufik, bái, añí yíanor juab óilde ekkána gorí lamba óile yó onora fúniba. Asolor mazé bái, añí maa baf hoóde hín bicí boro jinis. Allahu Rabbul Alamine "Wa bil walidaini ihsana" Kuranor mazé hoiyé, tuáñra maa baforé ehsán goró. Ehsán kiliyar goríba. Foila cúrur mazé añára zará niki maa baf sáriyaré bidecór mazé giyé goi, foila cúrur mazé añárar maa baf añárar hédmotottú tará dure. Zendilla añáráre cúñço taití fuaindóre, zendilla cúñço taití maa bafe hédmot goríyaré dhoóñr goijjé faillé, te ze októt mane ki maa baf añárar hédmotor zorurot óiye, maa bafottún añárattí tarár hédmot goríbolla añára ufozokto óiyi, hítara fori giyói, boói giyói, te héen októr mazé añára maa baf sári diyaré bidecór mazé giyói. Ó bái, añí honódin zeto goríba goró goi, zetó illa goríba goró goi, añára maa bafor hók ada gorí nofaijjúm. Allahu Rabbul Alamine Kuranor mazé hoódde, "Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana." Allaye insánore, íba caye ke kafer ók, musolman ók, beggúnore Allah taalaye wosiyot goijjé. Insán íba óilde am, íba caye ke musolman ók, kafer ók, beggúnore Allah taalaye ki goijjé? Wosiyot goijjé. Biwalidayhi ihsana. Nizor maa baf loi ar maa bafore ehsán goríbolla wosiyot goijjé Allah taalaye. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana, hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Maye, hamalathu ummuhu kurhan, hoto toklif goríyaré 9 mac 10 din, 9 mac 10 mac feçor bútore raikké, hoto toklif goríyaré. Wa wada'athu kurha, dhelivarir cómoi, zeéñtte tuáñre e duniyai yíanor mazé biyar maye, dhelivarir októt hoto toklifor obostá, din yían Allar mazé hoódde, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Fuare gorbor mazé loiyé dé, feçor mazé loiyé dé fuare, híyano toklif, wa wada'athu kurha. Baade dhelivari híyano toklif. Mane ekkán kiyamotor nomuna. Allaye hoóidir hotá yían, wa wada'athu kurha, híyano toklif. Kúb hoctho, kúb dukkór masala. Wah, buijjó né? Toi bana añára zodi ze duggún hédmot goríyum goríyum, maa bafor e diyan thaimor hédmot añára ada gorí faijjum né? Honódin no faijjum báiyain. Hétolla, ó báiyain, añár hotá óilde, Kuran de hádis de bema bicí. Edún de eçé hoi no farir, buijjó né? Maa bafor hédmot goríbolla kucíc goríba, maa bafe ziyán mage. Zodi tuáñttu taakot táke dé óile, Tuáñttu thiañ foicá táadde óile, tuáñttu dibolla toufik táadde óile, maa bafe ziyán hoó, maa bafe hoódde yíanor hédmot goríbolla kucíc goríba. Bicí fozilot, eçe bicí, mane, maa bafor hédmot sombonde beca beci hádis ókkol asé. Eddin uggwá sahabi, mane, e hádis añárar muúntu aní diya, Abdullah ibn Umar hádis, Abdullah ibn Amr, أن رجلا, uggwá maincé hoódde, قال يا رسول الله, uggwá maincé Rosul sallamore hoódde, إن لي مالا وولدا. Hoódde añáttu hoódde fuain asé, añáttu hoódde thiañ foicá asé, añáttu foicá asé, mal doulot ó asé, fuain ó asé. وإن أبي يريد أن يجتاح مالي. Hoódde añár bafe hoódde añár foicá hoódde, añár thiañ foicá ín hoódde hórca goittó sar. Mane, hórca goríbolla sar, mane hórca gorér. قال أنت ومالك لأبيك. Rosul sallame ki hoiyé? Hoódde añár bafor índilla hórca goríbolla aññí diyum né? Añáttu hórca goittó sar añár bafe. Óne keén hoó ya Rosulullah, zettór mazé hoiyé, Rosul sallame ki hoiyé hoór né? أنت ومالك لأبيك. Tui ar de tor mal, ín beggún tor bafor. Allahu Akbar. مهما كان, zeto goríyum goríyum, añára honódin maa bafor ehsán añára ki gorí no faijjum? Ada gorí no faijjum báiyain. Tóile mor báiyain, ehón ziyán sual juab, fuattí zettór mazé maiggé, zodi fuattí zodi toufik táadde óile, fuattú foicá táadde óile, mane, héttor mazé fuattú maa bafe ziyán tamanna goijjé, maa bafe sódka hérat goríbolla, fuattú maa baforé yían fura gorá foribó. Zodi toufik táadde óile. Há, zodi fuattú toufik nái, fuattú thiañ foicá zedún maiggé nái, mane, héttor mazé íte mazur, íte gunágar noóibo, mane, maa bafor naformani noóibo. Mane, kiyólla Allah Rabbul Alamin Kuranor mazé hoódde, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Íte, ítar kucícor baáre, íte thiañ foicá índilla gorí no farér. Allaye taré mukallaf no goríbo, taré no dóribo Allaye. Há, zodi tattú thiañ foicá asé, táiyar baade maa baf ekkoda, tará ekkoda sual goijjé dé, sual yían zodi no goró dé óile tuáñr manúic íba gunágar óibo. Buijjó né? Maa bafor tamanna, maa bafor sual yían zodi te fura no goró dé óile tuáñr Allar hañsé manúic íba gunágar óibo. Hétolla maa bafor hókum manibolla kucíc goríba. Yahá tok ke Allah Rabbul Alamine Kuranor sura Lukmanor mazé yían dó giya goijjé dé, وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Zodi tor maa baf zodi kafer ódde óile, dine dine toré zodi kucíc goijjé dé óile, toré kafer banai félaibolla. Mone goró dóro, age maa baf dinúa kafer accíl, fua uggúa musolman ói giyói. Te maa baf dine dine kucíc gorédde fua íbar abar dase dóri ki kafer ói loi zaibolla. Zodi híndilla gorédde óile tuáñr tui tar maa bafor hotá tottí, maa bafor etaat gorá no foribó. Toré zodi kafer ói loi zaibolla zadde óile. Kintu yar baade ki hoiyé? وصاحبهما في الدنيا معروفا. Yar foreyó tui de asé kafer, toré zodi kafer ói zaibolla zodi hókum gorédde óile yían no manis. Kintu yar foreyó tor maa bafor loiyaré tui ehsán gorá, bálai gorá, tarár hédmot gorá no cúribi. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Duniyair mazé tará dine dine loiyaré tottú bála bartao gorá foribó. Ehsán gorá foribó tará dine dinoré. Tará dine dinoré hédmot gorá foribó, ehsán gorá foribó, taráre thiañ foicá nan nafka diya foribó, taráre thiañ foicá loiyaré hédmot gorá foribó. Thiañ foicá diya foribó, tarár zorurot fura gorá foribó hoódde. Kafer dinúa, yar foreyó. Te فما بالك بالمسلمين. Te era musolman óile keén gorá foribó bála sógoi na onora. Ó báiyain, añára zeto goríyum goríyum, maa bafor hédmot añára gorí fura, añára fura gorí no faijjum. Eggúa sahabi hánaye Kabar mazé aiccé, maaré, buddá maa, maa híbaré de asé, maa híbaré de asé, hañdot loiyaré, mane, hañdot loiyaré tuwaf goráiye, Safa Marwa goráiye, hóc guñça goráiye, fura hañdor uore. Yar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore zaiyaré fusár goijjé, "Ya Rosulullah, eduggún beggún goríyaré baade añár maar hók añí ada gorí faijjí né?" Hoódde, "La," hoódde, "ada gorí no faros. Ada no óibo." Allahu Akbar, hétolla ó báiyain. Maa bafe honó ekkán kessú hoilé, híanoré zeén gorí fare eén gorí fura goríbolla kucíc goríba saiyó. Yahá tok ke Yían de asé sunnot óigoi, mustahab óigoi. Mane ín to híin uddá fura goríbolla kucíc goríba de. Wajib to hámaha fura gorá foribó, foribó. Mane maa bafor uore fuattún zodi fua íbattú toufik táke óile, fua íbattú thiañ foicá táke óile, maa bafor uore hóros gorá fua íbar uore wajib. Foroz Islamor mazé. Buijjó né? Foroz. Ar zodi fua íbattú thiañ foicá táke óile, maa bafottún thiañ foicá fuattú loiyaré hórca goríbolla, ítaralla Islame declare diyé. Eddúr gorí diyé de, mane eddúr no de, fuattú nuksan ó de endilla no. Fuattún fuar malor mazé nuksan ó de, héddúr no. Ar de asé, maa baf dini zon fuar malor muhtáj ówa foribó. Saiyó, ín saiyó. Maa baf dini ówa بحاجة إلى مال الولد. Fuar malor muhtáj ówa, mane malor hájot ówa foribó maa baf dini zonottún. Mal, bar surot ki zorurot ówa foribó eniri. Zorurot sára ene hórca goille óibo né? Fuar mal fai buli? Hén no. Maa bafe dini zon malor zorurot ówa foribó ítarattún. Ítara dini zone hórca gorí faribó. Kintu Allar nobiye ki hoiyé de? أنت ومالك لأبيك. Tui ar de tor mal, ín beggún tor bafor, en hoiyé de. Hotá buijjó né? Hétolla ehón añár báiye, añár báiyore ziyán niki sual goijjé maa bafe, oinno mikká sodka goríbolla, yetim fuaindóre sodka goríbolla, ene héçe zaiyóre yetim fuain ókkolore de asé hána hábaibolla, ziyán niki maa bafe tamanna goijjé, híyan fuattú zodi thiañ foicá asé de óile, ítattú fura gorón ítar uore ki? Mustahab, ítar uore sunnot. Ene maa bafor hotá, yá to wajib. Amma na, ítattú thiañ foicá nai, tattú foribar asé, tattú de asé, giya ki, te hórai no farer. Hén októr mazé, hámaha yían de asé, yían sunnot hísabe, yían honó zorurotor jinis no. Kiyólla zodi maa baforra óito buli, maa bafor beci zorurotor, zoruriyator bútore óito buli, héttor mazé hítar uore bilkul wajib óito. Maa bafor zoruriyat fura gorón nan. Zeén gorí fare héen gorí. Ene, amma yían oinno zonore sodka hárat goré de yían de asé ekkán mustahabi jinis, sunnot jinis yían, maa bafottú tamanna lad diri. Héttor mazé maa bafore híte etezar gorí faribó. Oba, mottú de thiañ foicá fulana zaga mazé diya forer, mor fuain sáindore thiañ foicá diya forer, oba, tuáñra de ziyán niki tamanna gorór, híyanor mazé mui thiañ foicá dibolla mottú toufik nai, tuáñra guccá no óiyo, tuáñra more maf gorí diyo, héen gorí maa bafottú yían loi faribó. Yar baade arekkán jinis óilde, yíano fúno fúañti. واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Suratut Taghabunor mazé Allahu Rabbul Alamine hoódde, فاتقوا الله ما استطعتم. Tuáñra Allaré zeddúr dhoraibólla tuáñrattú takot asé, héddur tuáñra Allaré dhoro. Yar baade hoódde, واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا، وأنفقوا خيرا لأنفسكم. Tuáñrar zin egana guccí asé, tuáñrar fuain sáin zin asé, mane, tuáñrar egana guccí, tuáñrar fuain sáin zin asé, hítararé sodka gorón yían afzol hoódde Allar mazé. Forottún aró ítararé sodka gorón nan. وأنفقوا لأنفسكم, mane, واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. خيرا لأنفسكم hoódde. Tuáñrar zin niki rishtadar ókkol asé, tuáñrar húni rishtadar ókkol asé, tuáñrar fuain sáin zara asé, nati futi ítararé sodka gorón nan, fororé sodka goróttún aró beci behétor hoódde. Yían asé, hádisor mazé yó asé. Hétolla tuáñttú zodi endilla zodi tuáñr fuain sáin zodi muhtáj asé de óile, tuáñr egana guccír bútore zodi endilla fokir miskin asé de óile, mane endilla yetim fuain wagera ókkol asé de óile, tuáñr baforé tuñí hoi faribá, oba, for mikká no diyaré añárar eganar guccír bútore de asé bout fokir miskin ókkol asé de noné, yetim ókkol asé de noné, ítarar zoruriyat fura goríbolla kucíc goró na tuáñra. Héen gorí hoi faribá. Há, zodi yar foreyó zodi na ó fut, hámaha mottú fulana zagar mazé mui mainnam de, manos goijjóm de, mottú hámaha héçe zaiyóre ki diya foribó? Sodka hárat gorá foribó, héçe zaiyóre mottú lage endilla endilla eggúa guru manos goijjóm, yáto gusto diyaré hána hába foribó, fuain ínoré, yetim fuain ínoré, en goddé óile, tuñí zodi toufik táke de óile tuñí yían fura goró. Fura goró de yían afzol óibo tuáñlla. Héen gorí zargói de tóile hámaha fua íba maa baf loiyaré duniyar mazé bála bortau no goré de noné. Maa bafor hédmot no goré de noné, maa bafor zoruriyat fura no goré de noné, maa baforé thiañ foicá no de de noné, maa baforé razi no goré de noné, ó hoillar bazi, uququl walidain hoi fare. Wa aqqun li walidai, jonnotor kúcbu no fuibo hoódde. Jonnotor kúcbu no faibo de. Subhanallah. عاق لوالديه hoó de íba. Tinnúa maincóre, tinnúa maincé jonnotor kúcbu no faibo. Héçe bútore óilde, eggúa óilde zibá niki maa bafor naformani goijjé, goijjé de íte. Maa baf loi ar naformani goijjé de íte. Moribar age íte mazzub gorí no asá. Mazzub maiyore maa baf loi razi ói no zagói. Allahu Akbar. Eddin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ramzanor mazé kútba dedde héçe tinbar, ene tinbar amin en hoiyé. Amin, amin, amin en hoiyé, tinbar hoiyé. Toi sahaba keram ókkole fusár loi, "Ya Rasulullah, one kútba dedde héçe acán atikka, one tinbar amin kiyólla hoiyó?" Héçe bútore hoódde, zar hañsé hoódde burá maa, burá baf, zar hañsé maa baf dinizon duniyait asé, duniyait táite zodi, íte zodi maa baf dinizon razi gorí jonnot kamai no fare, hoódde manúic íba hálak ói zagói. Hoódde Jibrile more en hoiyé, mui hoódde amin hoiyóm de hotá yíanor uore. Allahu Akbar. Hotá fúinno né báiyain? Hotá fúinno né? Hottór hotá. Manúic íba jonnot no faibo. Etolla ó báiyain, maa baf dinizon iín óilde jonnot. Zetírin bóla maa baf asé duniyait, tuáñlla jonnotor rasta kúla asé. Maa baf zodi naraz ói ar duniyanottú giyé de óile tuñí jonnot faití bicí, bicí hoctho asé báiyain, bicí hótora. في مشيئة الله, Allar mociyótor mazé bicí hoctho faiba. Yar fore yó zekkán niki hotá Nasir báiye hoiyé, fua uggwar maa dinúa mori giyói, maa baf dinúa mori giyói, maa bafe faijja, aijja, beggúne dhakaiyóre wosiyot gorí zargói de, añár fuar mal tuáñra añár hókor mazé honikka no golaiyó. Añár ítarar uore koroz accíl buli hoór, añár fuar mal loiyóre tuáñra koroz de dain, ene duyún koroz, ene inda tuáñra ki no goijjó? Mane fura no goijjó hoi zargói. Yián mani óilde maa baf dinizon naraz, maa baf dinizon guccá. Ó báiyain, eggúa hádisor mazé asé, "إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له." Boni Adom zettór mazé mori zagói, amol bondó ói giyé, hálas. Ítaralla honó amol nái. Illa Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tinnán amol hoiyé ítaralla goríbar. Héçe bútore ekkán sodkaye jariya. Tuáñr maa bafuk. Ene héçe ekkán sodkaye jariya, arekkán óilde dua. Tinnán hoiyé de, kintu bútore ekkán sodkaye jariya, arekkán óilde dua, arekkán óilde elóm, nafadul elóm. Almuhim, zarár maa baf mori giyói, ene zarár bái boin mori giyói, zarár maa baf mori giyói, ítaralla añára to duniyait táite diyan jinis gorí faijjum. Taralla ekkán óilde sodkaye jariya, jari sodka. Mosjid bañdí dilam, kua kuri dilam, madrasa bañdí dilam, madrasar mazé fuain cúain fonná foredde ítarare hórca dilam, ene ítarare de asé madrasar hórca dilam, mosjidor hórca dilam, honó zagar mazé gáth bañdí dilam, rasta bañdí dilam, ín beggún sodkaye jariya. Báiyain ókkol, mane, foóir kuri dilam, ín beggún sodkaye jariya, ín beggún maa baforé foóñsibo. Endilla dua, hár woktot mazé dua goríba, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب." Sójidor mazé dua goríba, nomazor mazé dua goríba, hár woktot mazé dua goríba maa bafolla. Tóile ehón sualor mazé aiyó báiyain, e fua ibá lóti maa baf dinizon duniyaittún naraz ói duniyaittú giyé goi. Ehón fua ibár hál keén óibo? Allaye zodi fua ibár zodi rahámor nozore saádde óile, Allattú honó una nái báiyain ókkol. Tóile fua ibáre e hotá nosiyot gorídde, ó hoillar bazi, ó bái, tor maa baf zettót mazé duniyaittú tor uore naraz óiyaré giyé goi. Tottú aijjó, tui zettót mazé zinda asós, tottú aijjó fursot asé. Tor maa baf mori zonor baade tor maa bafolla háir gor. Tor maa bafolla bála bála ham ókkol gor. Incáallah, kiyamotor din óile tor maa bafe toré maf gorí dibo Allar hañsé. Ene, hétolla tor maa bafolla bála bála ham ókkol gor. Tor maa bafor dain koros tákde óile koros ki gorí de? Kaza gorí de. Koros fura gorí de. Koros sóddud gorí diféla. Mane, koros de asé, furai féla tor maa bafottún. Kiyólla, hádisor mazé asé, eggúa Rosulullah sallallahu alaihi wasallame eddin sáhaba keram ókkol, eggúa sáhaba keram ókkol, eggúa sáhaba keram duniyattú furai giyói. Toi Rosul sallam janaza foitto giyé, janaza tuáñde foitto giyé, tuáñde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fusár goijjé, manúic ibáttu honikka honó thiañ foicá fán né? Honikka honó dain wagera fán né? Héen gorar baade intu bóuttu manúic uggúa hoóde, "Ya Rosulullah," hoóde, "añí ibáttu dain fair." Toi manúic ibáttu fusár goijjé, hoóde, "Maf gorí diyé né?" "Na," hoóde, "añí maf gorí diyé, añáttu cúzuk nái. Añí maf gorí di no faijjúm. Añáttu ham, añár ham añáttu diya foribó," hoiyé. Te étunor mazé bout kuttún entezar goijjé, héen honikka nái, étunor mazé eggúa sáhabiye, "Ó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam janaza no forar, na, janaza forai no faijjúm. Manúic ibar honó zoruttú ham zimma lowa foribó. Dainor korzar ham zimma lowa foribó. Ar noóile ene añí janaza forai no faijjúm. Tuáñra forogói, tuáñrar sáhebore. Sallu ala sahibikum antum. Tuáñra forogói. Tuáñrar sáhebore tuáñra forogói, janaza añí forai no faijjúm," hoiyé. Allahu Akbar. Edduróttu Rosulullah sallame janaza dóro forar dek gore. Dainolla fusár, koros asé de tolla. Te étunor mazé eggúa sáhabiye hoóde, "Ya Rosulullah, ana aqdi dainahu," en hoiyé. "Añí híbar dain añí fura goijjúm," en hoiyé. Te fura goijjúm de tuáñra Rosulullah sallam janaza foraiyé dofon gorí félaiye. Gorí félaiye baade roói giyé, étunor mazé roói giyé, roói giyé. Ar eddin, bout din baade sáhabi ibá Rosulullah sallam laf faiyé. Laf faiyóre baade Rosulullah sallam fusár goijjé, hoóde, "Ó manúic ibár dain fura goijjó né? Dain de asé, fura gorí félaiye né?" Zeto mazé hoiyé, sáhabi ibá hoóde, "Ya Rosulullah, ehón gorí aiyé modde aibbe," en hoiyé. Héen hoiyé modde hoóde, "Al an barad," en hoiyé. Hoóde, "Ehón hoóde ibár kolob thánda óiye de, ar noóile etodin bóla kúb ki accíl, goromot accíl, azabot accíl manúic ibá," en hoóde. Subhanallah. Ehón hoóde thánda óiye. Yar baade zehón uggúa maincór uore dain táibo, manúic ibár ruh asman foijjonto no foóñsibo en hoór. Ei asman adde zominor dormiyanor mazé mori gilói manúic ibár ruh uri uri táibo bóle. Zetún foijjonto ki manúic ibár dain fura no goré. Fura goillé toi baade zaibo de. Ar no zaibo en hoór. Etolla ó báiyain húciyar. Tóile ehón añár bái ibáre hoó zadde, tuñí de asé tuáñr maa bafor ziín dain ókkol asé, duyún ókkol asé, hom az hom tuñí ehsán yían goró. Dain hín fura gorí do. Ene, yar baade tuáñr maa bafolla tuñí zettót mazé, maa baf zettót mazé naraz ói giyé duniyattún, tuáñlla háir nái. Tobíyo kintu tuñí tuáñr maa bafolla Allar hañsé kúb dua goró, tuñíyo Allar hañsé bicí touba goró. Ene, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Ai Allah, mor maa baforé tui rahám gor. Zina more dura táiti faillé, ó Allah, more maf gorí dis. Mui no buzón de, more maf gorí de, mor maa baforé more loi razi gorí de Allah. Héen hoi Allattú dua goró. Allattú dua gorí yar baade tuáñr maa bafolla zedún goríbar tuñí sódka hárat deggúrun goró. Yar baade arekkán ziyán niki maa bafe zaibar cómot de honó maincóre nosiyot gorí, nosiyot yián batela. Nosiyot yián sóiyi no óibo. Kiyólla? Allar nobiye hoiyé de, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Honó uggúa mokhlukolla etaat gorón jaiz nái Allar maasiyotor mazé. Tóile maa bafe ziyán wosiyot goijjé de, yián Allar maasiyotor mazé goijjé de. Mani, fuar uore naraz óiye de, narazolla buli, fuar focát no loibolla buli ki gorí giyé de, wosiyot gorí de, wosiyot yián óilde batel wosiyot, yián sóiyi wosiyot no. Yián Islamor dara no zaibo. Hotá buli kiyólla yián, maa bafolla yó nuksan, fualla yó nuksan, maincólla yó beggúnolla nuksan yián. Yián wosiyot batela hoó yiánoré. Etolla zodi maa bafe wosiyot gorí gili giyó, guccár ottór mazé goijjé ri, fuaye naformani goijjé de etolla. Yá kintu fuaye zodi maa bafor dain hín zodi fura gorédde óile fuaye incállah ajar faibo Allar hañsé. Allah, incállah maa baf razi ói zaibo fualla yare. Hoi, maa bafolla beci gorí gorí ki goittó hoó? Bála ham goittó hoó, bála amol goittó hoó, nomaz dua beci gorí foittó hoó, nomaz dua ma dua, ki goittó hoó? Allar hañsé dua durud goittó hoó. Yar baade arekkán jinis ki hoó zano né? Sobse bála jinis ki hoó zano né? Maa bafor ziín niki dustó ahbab ókkol asé, maa bafor ziín rictadar ókkol asé, bái asé, bóin asé, mane, yáto de asé, ki asé, dustó ahbab ókkol asé, ziínoré maa bafe beci fosón goittó, híndilla maincóre sódka hárat goittó hoó, híndilla maincóre musaada goittó hoó, mane, híndilla maincóre mal diyaré, mane, ze kessú diyaré manúic hínoré de sódka hárat goittó hoó maa bafor name. Incállah, maa baf razi ói zaibo biiznillah. Ene, toi ó bái, en ekkán nosiyot. Maa baforé duk no do bái, en ekkán duk no do maa baforé. Añárar maa baf hás gorí, Añára zeéñtte hédmot goríbar asé, zeéñtte thaimor mazé añára maa baforé de asé félai eriyaré de bidecót giyé goi tiañ foicá hamaibólla, dhuáñ dhoóñr goríbolla. Mane yar baade yó, bidecór mazé aiyóre baade yó nizor maa baforé forái felodde, wallahi hínottú háir nái manúic hínottú. Manúic hínolla háir no óibo. Manúic hínolla háir no óibo honodin. Nizor maa baforé forái felodde. Za lage maa bafe za mage diyat táko. Zeéngorí faro éngorí diyat táko. Honodin maa baforé naraz no goríba. Maa bafor tamanna, maa bafor dilor arzu fura goríba de beggúne. Incállah, biiznillah, Allah taala beggúnore héndilla gorí solibólla Allah taala toufik nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.